El Ecuador empieza la semana con lluvias en diferentes zonas, tanto en la Amazonía como en la Sierra Ecuatoriana, y mejoran los caudales de los ríos, pero estos caudales no son suficientemente para recuperar lo que son los embalses del complejo hidroeléctrico Paute Integral. Recuerden que la represa Daniel Palacios Amaluza obviamente es alimentada por la represa Mazar, y para recuperar sus caudales en su máxima cota, ¿no?, para la generación, se requiere que llueva en todo el Austro ecuatoriano en días seguidos. Así que por otro lado, el Coca-Codo Sinclair estaría salvando un poco de la crisis y de los apagones en nuestro querido y bello Ecuador, gracias al río Coca, que está en un buen nivel. Sigan viendo.